Pabuek apo, oi, ka gunonyo, oi, nan tananti pamenan urang. Sia namo uda itu nan barambuik panjang. Oh. Nah, sajadian giriang-giriang tu saketek nah, ya. Baitu pasan darinyo Tagaru nah, ya. So, manjalang kajadiannyo kito galek ka Kutang Barendo kecil dulu, ya. Manjalang sudah tu patas dari Tagaru basaba jo Kamari Salah. Kutang Barendo kado patas dari Mak Agus Bendaro 88 tadi. Op. Oh, nak jadi lah mano tu, ya. Ndak tantu tibo banyak lah, ya. Usul masih sabalah malam pakai ko. Ah, kita kelician Kutang Barendo. Salamaik bagurau samalam suntuak. Sudah ko 50.000 ka Tagaru, basabah di lagu Duduak Salah, Tagak Salah, ya. Basabah dek Bisua. Lanjut, Tai. Kutang Barendo talenongkan. Lai lah ka nan rambuik panjang baitu. Hop. Ya, Sutai, baa dek capek bana lupo Sutai jo buah capang, ya. Lalu jadi itulah lah lupo Sutai, ya. Agiah Tai, pasan buah capang dari Ampalu Halaban, ya. Lagu tapanjang. Buah capang basarawa pendek, lai bagurau samalam tu. Elok-eloklah kanduang malipek, agak iragi ka binaso. Caliaklah, oi, oi, lintau painan numpang duduak sajo. Lai banian manyilau rumah batang karumahnyo. Lalai, oi, nan barendo. Oi, barendo batali panjang. Oi, ko nan bamintak nan barendo. Pasan juo dari Tagaru. Oi, nah, tolong tek giriang-giriang tu digoyangkan supayo nak nampak piti-piti tu aja. Pasan juo dari Tagaru. Nah, tolong juo lah giriang-giriang tu digoyangkan saketek, supayo jaleh tampak piti-piti tu ah, ya. Baitu pasan dari Tagaru jo Sutan Palembang, ya. Oh. Ah. Dakian stek ka kaniang giriang tu pesu pasang barado yo. Agiah nah, lagu tapanjang yo, Kutang Barendo.